الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Вежарий, тховсалера вай урокехь жоьжахати юьйцуш хир ду. Тховса 25-гӀа терхӀ ду вай, 24 марха дӀадаьлла вай. Сийсарий, томарий ялсамани юьйцуш дара вай, ялсамани охӀла буьйцуш дара вай, тховса жоьжахати юьйцур ю вай. Даимна ялсамани юьйцуш хилча, бусалба адаман тарло, хила мотт тарло, со-м велчахьана ялсамани кхочур ву, къиношах ларвала а ца веза, гӀо хӀума дита а ца деза аьлла хета а тарло, и гӀо хӀумаш лелийча жоьжахати ю АллахӀо хир ю аьлла, Дала лардойла вай цунах, шен къинхетамца. في وصف النار, жоьжахатин куцаш дуьйцуш хир ю вай тахана, таханлера дарс. لقد حذرنا الله تعالى في كتابه من النار. Сийлахь волуш волчу АллахӀо шен Къуръан чохь ларло аьлла вайга жоьжахатах. وأخبرنا عن أنواع عذابها, оцу жоьжахати чохь хир долуш долчу Ӏазабийн дакъош хьахийна АллахӀо Къуръан чохь. بما تتفطر منه الأكباد وتتفجر منه القلوب. Хьо оцу АллахӀо Къуръан чохь и жоьжахати юьйцуш, дуьйцуш долу аяташна ойла хоьттуш, даггара цу тӀе ойла яхийтина хьо цунна ойла хоьттуш, адамийн дог эккхал оццул чӀогӀа кхераме, чӀогӀа дуьхьал лазаме хӀума ду иза. حذرنا منها وأخبرنا عن أنواع عذابها رحمة بنا. ХӀунда дуьйцуш ду вайга Дала жоьжахати чохь иштта чӀогӀа Ӏазап ду шуна бохуш? Вай ца деза дела, я вайх къа ца хета дела дуьйцуш ду АллахӀо? Дера дац. Вайх ша къахеташ волу дела, и вайга дийцча, вай цунах лардала герга долу дела. Вай лардалийта дуьйцуш ду-кх. لنزداد خوفا. Вай оцу жоьжахатех лардаларехь а, кхерарехь а совдовлийта. فاسمعوا ما جاء في كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ЛадогӀа аша Къуръан чохь а, пайхамаран суннатехь а деана долчух, من أنواع عذابها, оцу Ӏазапийн дакъошах. لعلكم تذكرون, аша и хьехам хьа а лаца. АллахӀо Къуръан чохь боху: وأنيبوا إلى ربكم, шайн АллахӀе доьрзийла шу. وأسلموا له, бусалба дин кхоччуш тӀе а эций, къарлойла шу оцу АллахӀан. من قبل أن يأتيكم العذاب, шайна Ӏазап тӀедале хьалха. ثم لا تنصرون, и Ӏазап шуна тӀедеъначул тӀаьхьа шуна гӀо дан цхьа а вац шуна боху. Ӏазап тӀедеъний, шу оцу Ӏазапах кӀел даккха цхьаллиго цхьа да вац, АллахӀ ша воцург. قال تعالى, сийлахь волуш волчу Къуръан чохь боху АллахӀо: واتقوا النار, жоьжахатех кхерайша боху Дала. التي, иштта жоьжахати ю-кх иза, أعدت للكافرين, керста нахана кечйина йолуш. Вежарий, и жоьжахати ша в основе кечвечу заман чохь бусалба нахана кечйина яц АллахӀо. И жоьжахаташ АллахӀца керстанал дина болуш болчу нахана кечйина ю ша бухехь дуьйна, изначально эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь аьлча. Амма оцу керстанал ца дахь, оцу керстанал лахара долуш долу къинош дуй, бусалба адамо шегара долуьйтуш долу. Цу тӀера вала ца волуш, АллахӀан дуьхьал и кхеттехь, я тоба ца деш и веллехь, тӀаккха оцу керста нахана в основе кечйина йолчу жоьжахати чу шен цхьа определённый наказание хьаэца чувохуьйтуш бусалба стаг ву, цо дина долуш долу къине хьаьжжина. И цунна къа бахьанехь и чувахийтина волуш долу къа бахьанехь и чувахийтина вуй, и къа цунна тӀера даллалц цу чохь вага а вина, цу чуьра аравоккхур волуш ву иза. Цо дина долуш долу къине хьаьжжина. Кхечу аятехь боху АллахӀо: إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. Керста нахана оцу жоьжахатехь оха кечйина хьуна, боху Дала, ша кечйина хьуна царна зӀаьнаш, чу бахийтина буьтуш ма бац уьш, цу чохь маьрша буьтуш бац уьш. Жоьжахати чу а бахийтина, цу чохь маьрша ца лелийта. ХӀинца шуна гина-кх, цӀе леттош волу стаг, и шена тӀера цӀе дӀаийкъа гӀерташ, ведда лела-кх иза. Хи чу эккхна меттиг лоьхуш, ведда лела-кх и шена. Оцу кеппара цу жоьжахати чохь чу вахийтина волу керста стаг шех цӀе латийча, вала меттиг лоьхуш, ведда лелар волуш ву и бала шена байба гӀерташ. А Дала хӀун деш ду? Жоьжахати чу вахийтина, цунах цӀе а латийна, хьажалахь, лаьтте цӀе ю цунна, гонахьа цӀе ю цунна, тӀехулахь цӀе ю цунна, дегӀах латийна цӀе ю цунна. И шен дегӀах латийна йолу цӀерах и вада ца вадийта, Дала зӀаьнаш дӀайоьхкуш ву иза. И зӀаьнашций ца вадийта, буржалшца кхин тӀе чӀагӀвеш ву и Дала. То есть дӀавихкина волуш, цӀе а латийна, цӀера юккъехь вагош ву-кх и Дала. АллахӀа лардойла вай. «إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها». Жоьжахати кечйина оха оцу керста нахана, оцу зуламхошна, боху, массо а кепара го бина хир йолуш цунна иза. Цхьанний кепара оцу цӀерах вала меттиг йоцуш. Сийлахь волуш волчу АллахӀо оцу жоьжахати чохь вай хьастагӀа, цхьана дарсехь хьахадира иза, оцу жоьжахати чу бохуьйтуш болуш болу нехан догӀмаш даккхийдийр долуш ду. Ялсамани чу гӀур болуш болу адамаш Адамин куцахь хир бу аьлла ду, Ӏалайхиссалам, 30 метр герга, 60 ذراعا, 60 локтей. Примерно хьаьжча, иза около 30 метр, иштта догӀмаш долуш хир бу уьш. Амма жоьжахати чу бохуьйтуш болуш болу нах, церан догӀмаш мел хир бу аьлла, мел лекха, мел баккхий хир бу аьлла описать ца бина, описать динарг оцу жоьжахати чохь волчу стеган кхел яц, цхьа кхел бен описать йина яц. Масалан, иза Ухьуд лам санна хир ю боху цунна багара цхьа кхел. Цхьа кхел Ухьуд санна хилча, а Ухьуд хьо лаьтта дӀахоьцуш дуьйна, иштта хьалахьажа а воьдуш, инзар лекха бу и, 3-4 километр беха бу и лам, Ухьуд лам. Цхьа кхел цунна иштта хилча, тӀаккха цунна дегӀ мел доккха хила деза. Жоьжахати чохь болуш болу нахана, жоьжахати чохь болчу нехан, уьш багочу заман чохь сийлахь волуш волчу АллахӀо церан цӀоканаш йогуьйту шерашкахь ягор ю боху церан цӀоканаш. Мохь хьоькхуш бу уьш, баланехь бу уьш, сингаттамехь бу уьш, оцу юккъехула богуш бу уьш. И цӀока егга аьлла, хӀинца-м ели хӀара тӀера цӀока дӀаяьлла, яьлла аьлла хетачу заман чохь, и санна керла цӀока юхане хьан тӀаьхьа хуьлуьйтуш ю цунна Дала, юхане йогуьйтуш ю иза. ХӀинца дуьнен чохь догӀмаш санна, вай догӀмаш Ӏамадарехь болуш болу лоьраш бац, цара тӀекхиъна боху и цӀоканца хилла лазар. Хьан дилха дуй чухула, жижиг дац, и дац боху лазош дерг. Лазош дерг, хӀинца тхьамма тӀе хӀума ма тоьхна лазош, лазо-кх, хӀора тӀехулара болючий и эффект хьан дегӀа тӀера цӀока яц, кожа тела, оцунна ю боху иза. АллахӀо жоьжахати чохь полностью чим хилла хьо дӀа а ца волуьйтуш, тӀехулара цӀока якош, жижиг тӀе кхачча, жижиг тӀе ма кхаьчча, юхане цӀока юхана тӀеюьллуш. ХӀунда ду боху иза? Болючий и эффект цӀоканца йолу дела. Лазавеш, вала ца волуьйту юха цӀока тӀеюьллуш. Мохь хьоькхуьйтуш вага а веш, цӀока дӀаяллалц вагош, юха керла тӀе цӀока тӀеюьллу, юха вагош. И лазавар бохуш долу хӀума чӀогӀа хилийта. Оцу жоьжахати чохь болуш болчу наха, оцу чохь и йовхо ла ца луш, хине хьогга хир бу боху уьш, чӀогӀа хьогга хир бу боху уьш, мацалла бала бохкуш, и яам бохуш долу хӀуманах дуьйна, сатесна дуьйна, и мичара хӀун бохуш долу, иштта оцу шаьш богуш лаьттачарна хьогга болуш, меций болуш хир бу боху уьш. Оцу хьолан тӀе уьш гуттар а чӀагӀбеллачхьана эр ду боху цаьрга: «Хьадуьйла, хьадуьйла, хи молуьйтур ду шуьга-м», – аьлла, уьш цхьана йистах баьхна цаьрга хи гур ду боху царна. И хи тӀебетталуш, ахьа а эцна царна иштта баганаш а хӀиттош, оцу бага чу дуьттур ду боху цара, кхехкаш хи. Настолько чӀогӀа кхехкаш хир ду боху, и бага чу дуьттуш долу хи кийрахь ца соцуш охьаӀенаш хир ду боху царна бухахула. Дукха цо догӀу долуш, Ӏуьрг доккхуш, сразу охьадоьдуш хир ду боху царна иза. Мацалла ярий шуьгахь аьлла, хьадуьйла аьлла, заккхум олуш цхьа дитт хир ду боху оцу жоьжахати чохь, Къуръан чохь хьахийна ду иза. Жоьжахати бух буй, ворхӀ жоьжахатера бухера дуьйна хьаладолуш, ворхӀ жоьжахати тӀе кхаччалц хьаладевлла ганзаш долуш хир ду боху иза. И цуьнан тӀера гаш дац, уьш шайтӀан коьртанаш санна хир ду боху иза тӀехь долу и, цуьнан гаш дӀасадахана долу гаш. Оцу жоьжахати чохь болуш болчу наха дукха меца болуш, оцу диттана тӀебетталуш, и дитта тӀера кадетташ дӀаюуш, дӀадууш хир ду боху цара. И дитт санна боьха, ирча а хӀума иштта дууш ду аьлла хеташ долчу хӀуманах Дала цӀа кхоьллина долчу оццул боьха хьожа йолуш, боьха чам болуш, и диъча цхьа дӀовше йолуш санна цхьа боьха йолуш хӀума ю иза. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и заккхум олуш долчу хӀуманах, диттах цхьа цӀеззиг баре, просто хӀокху дуьнен чу гучуяьккхинехьара, хӀокху дуьнен чохь мел Ӏаш болчу нахана дуьне къахьлур ма дара аьлла. Оццул боьха хьожа йолуш, боьха ирча хӀума ю-кх иза боху. А оцу керста наха оцу чохь юуш ю-кх и тӀебетталуш, мацалла кхин дан хӀума доцуш. Хьогах бу мацаза олу и кхехкийна хи молуьйтуш, мацбелла мацаза олу и боьха хьожа йохуш, и боьха чам болуш долу и дитт заккхум доуьйтуш, балехь бу и нах, хуьлуьйтуш бу и нах. АллахӀа лардойла вай и санна долуш долчу хӀуманах. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь, оцу жоьжахатех лаьцна аяташ инзаре дукха ду, и жоьжахате дуьйцуш. И жоьжахате йицина ца валлал, кхераме хӀума ду-кх иза. Пайхамар цхьана хьадисехь боху, Ибн МасӀуда дийцина долчу хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мел йоккха ю и жоьжахати, хӀинца цуьнан шу представление хилийта, и жоьжахати мел йоккха ю хьажалаш. «يؤتى بالنار يوم القيامة», кханалечу къематдийнахь жоьжахати махьшар майдане хьаялор ю боху, муха ялош ю хьажалаш. «لها سبعون ألف زمام», 70 тысяч, 70 эзар зӀаьнаш хир ю боху цуьнан. Ех, тӀамми 70 эзар боху ду хаьий шуна, 70 тысяч зӀе. Юха боху: «مع كل زمام سبعون ألف ملك يجرونها». Оцу 70 тысяч зӀаьнан тӀера хӀора зӀе юй, оцу жоьжахатан тӀера хьакхаччалц 70 тысяч малик хир ду боху хьалаьцна. ХӀора зӀаьнан тӀехь ду хьуна иза. ТӀаккха уьш 70 тысяч зӀе ю хьуна. ХӀора зӀаьнан хьалаьцна текхош 70 тысяч малик ду хьуна. Оцу кепара текха а еш, оцу махьшар майдане хьаялор ю иза боху. Ткъа мел йоккха хила еза иза. Аби ХӀурайрас дийцина долуш долчу хьадисехь пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ناركم هذه ما توقد بنو آدم», Адам тӀаьхьено хӀокху дуьнен чохь вай латош йолу цӀе юй, хӀутту цӀе латайо-кх вай, костёр юй. Дукха чӀогӀа и латийча тӀе а ца вахало-кх цунна, цуьнан йовхоно хьаетталуш ваго-кх хьо, цунна тӀе хьакхавелла воцчу нахана. Пайхамар хӀун боху хьажийша, хӀокху дуьнен чохь вай латош йолу цӀера хьокъехь: «جزء واحد من سبعين جزءا من نار جهنم», жоьжахатин цӀерах 70 дакъанах цхьа дакъа мел дац шуна иза боху. Жоьжахати чохь цунна хир долуш долу йовхо цӀе юй, цу тӀера вай дуьнен чохь латош йолу, чӀогӀа латош йолу цӀе цхьа дакъа бен дац боху. Представь дой аша, мел чӀогӀа хила еза иза. ХӀокху дуьнен чохь гуттар а чӀогӀа латийна йолу цӀена юкъахь пӀелг юкъа а гӀоьттина, хьабаьккхича уже больнице ван везаш ву хьо. И пӀелг эцна вуй? Цул в 70 раз чӀогӀа йолуш йолу жоьжахатан чоь хьа а ваьккхина, хьуна тӀехула неӀ дӀа а Ӏуьйлина, цу чохь хьуна зӀаьнаш дӀа а веккхина, буржалш тоьхна, хьо вагош хилча муха хир ду? Срок давности АллахӀан бен хаа ца хууш, хьо чохь мел Ӏан веза. АллахӀа лардойла вай. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أتدرون ما هذا؟» Цхьана дийнахь пайхамар Ӏаш волуш, цхьа глухой дуб, цхьа тат делира боху. Цхьа йоккха хӀума я, цхьа охьавоьжча цхьа тат муха ду? И хӀун ду хаьий шуна, элира боху пайхамар шен уллехь болу сахьабашка. И хӀун яра кхиирий шуна аьлла. «قلنا: الله ورسوله أعلم». АллахӀана цуьнан элчанна гӀолехь хаьа, я РасулаллахӀ, шайна-м ца хаьа и хӀун ду, элира сахьабаша. Бисмилла. Пайхамар элира боху: «قال: هذا حجر أرسله الله في جهنم منذ 70 خريفا». ХӀинцачул а 70 шо хьалха, 70 лет назад, АллахӀа жоьжахатана чукхоьссина болу тӀулг хӀитта чу охьакхаьчна шуна цуьнан бухе. 70 лет. Лакха тӀера жоьжахати муха ю аьлча, иштта готта а йолуш, чу иштта шуьйра а йолуш, дӀа кӀорга ю-кх и чу. Оцу юьххьехь чукхоьссина болу тӀулг 70 лет саца а ца соцуш, чу боьдуш бу-кх и тӀулг. Через 70 лет бухе охьакхаьчна-кх и тӀулг. И охьакхаьчча дуб аьлла даьлла долуш долу тат пайхамарна хазийтина-кх. Пайхамар боху, 70 лет хьалха чукхоьссина тӀулг хӀитта чу кхечи шун жоьжахати чу. Ткъа вайна хаа ма хаьий, лакхара чу йогӀуш йолу хӀума, иза чу йогӀуш йолу хан дукха мел хуьлу, чехка болуш, чехка болуш. И чу йогӀуш йолу хӀума еза мел хуьлу, и зама и чу йогӀуш дукха мел йолу, кхин чехка болуш чу богӀуш ма бай иза. Скорость чехка йолуш ю-кх цунна. Представь дой аша, мел кӀорга хила еза жоьжахати. Аллахо Ӏалашдойла вай. الآن حين انتهى إلى قعرها. ХӀинца чу кхечи шуна и боху, 70 шо хьалха чу кхоьссина бош болу и тӀулг. وقال عتبة بن غزوان رضي الله عنه وهو يخطب. Ва цхьана сахьабичо ша хутӀба дечу заманчохь хьахийна: لقد ذكر لنا, тхоьга хьахийра пайхамар, صلى الله عليه وسلم، أن الحجر, и цхьа стӀугга, يلقى من شفير جهنم فيهوي فيها 70 عاما. Жоьжахати берте дӀа чу кхоьссина болу тӀулгга 70 шарахь ма бахара и чу, охьа ца кхочуш. لو أن قطرة من الزقوم, и заккъум олуш долу дитт, жоьжахати чохь боьха хьажа йолуш, боьха чам болуш, оцу жоьжахати чохь болуш болчу наха даа дезаш долу, церан даар долуш долу и дитт, цу тӀера цхьа тӀадам, просто цхьа тӀадам буй, и хьа а баьккхина, قطرت في دار الدنيا, кху дуьненан латта тӀехь охьабиллича, охьакхоьссича, لأفسدت على أهل الدنيا معايشهم, кху дуьнен чохь мел болуш болчу нехан дахар доьхна дӀадер ма дара. Дохийна дӀадоккхур ма дара цхьана тӀадамо. ХӀара ерриге планета яц, полностью шена тӀехь Ӏа а, ваха а пайдехь ца хуьлуьйтуш доккхуш ду-кх цхьана тӀадамо. А и дӀабаа безаш боху оцу чу бахана болуш болчу наха, Дала лардойла вай. عن النعمان بن بشير رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, хӀинца ладогӀалаш, жоьжахати чохь уггар дай Ӏазап дерг мила ву? Уггар дай Ӏазап жоьжахати чохь хӀун ду хаьий шуна? إن أهون أهل النار عذابا, уггар дай Ӏазап деш волу жоьжахати чохь волуш волу стаг боху, من له نعلان وشراكان من نار. Жоьжахатах шиъ мача ю цунна ши ког чу буьллуш, хьажалаш. ЦӀерах йина жоьжахати чохь ши мача ю цунна, оцу чу ши ког буьллуьйтуш бу цунна, чу боккхуьйтуш цунна, тӀеюхуш ю и ши мача. И ши мача цӀе санна йовха йогуш йолуш, يغلي منهما دماغه, шен хье кхехкаш хеш хозуьйтуш ду-кх цунна. Чайник кхехка заманчохь гӀор-гӀор-гӀор-гӀор кхехки, оцу кеппара шен лергашна, шен чуьра мозг кхехкаш хозуьйтуш ду-кх оцу стагана. Оцу кепара цуьнан когахь йолу мача ницкъ беш цунна. كما يغلي المرجل ما يرى أن أحدا أشد منه عذابا. ХӀокху жоьжахати чохь шел чӀогӀа Ӏазап Ӏовш стаг ма вац аьлла хеташ хир ву иза. Уггар дай Ӏазап дерг ву шуна иза. وإنه لأهونهم عذابا, цул а дай Ӏазап долуш цу жоьжахати чохь цхьа а ван вац. Уггар дай Ӏазап дерг ву иза. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار. ХӀара хьадис вай хьалха хьахадира. ХӀокху дуьнен тӀехь, латта букъа тӀехь уггар чӀогӀа ниӀмат Ӏойшина волуш волу, жоьжахатин охӀлах волуш волу стаг кханалечу къематдийнахь маьхьшар майдане хьавалор ву боху. АллахӀа омар а дина, оцу цхьана гӀортолега иштта хьала а айбийтина иза. Маьхьшар майданехь нахана юккъара хьала а айбийтина. Оцу жоьжахатин чу а Ӏоьттина, юха шена хьалха дӀахӀоттуьйтур ву боху. Хьанех, дуьнен чохь уггар чӀогӀа ниӀмат Ӏойшина стаг вара хьо, дийцахь аьлча, цо эр ду боху: «Валлахи, цкъа а ниӀмат гина стаг ма вац ша. Цкъа а ниӀмат гина стаг ма вац ша», эр ду боху цо. Жоьжахати чу Ӏоьттина, эца яьккхина йолуш оцу секундо, оцу миллисекундо, оцу чохь долуш долчу хӀумано, юха шена хьалха, АллахӀна хьалха дӀахӀоттийта ша, хӀокху дуьнен чохь уггар ниӀмат Ӏойшина стаг ву хьуна иза. Цкъа а гина вац ша ниӀмат. Дицдийр ду-кх цунна и ниӀматаш. Иштта хӀокху дуьнен тӀехь, латта букъа тӀехь уггар декъаза ваьхна волуш волу бусулба стаг ву, ялсаманин охӀлах волуш волу. АллахӀа иштта оцу гӀортолега хьала а айбий, оцу ялсамани чу а Ӏоттий, юха шена хьалха дӀахӀоттаве аьлча, цуьнга эр ду боху: «Дуьнен чохь уггар декъаза стаг вара хьо, варий?» аьлча, «Валлахи, я АллахӀ, сол декъала стаг ма вацара», эр ду боху цо. Оцу ялсамани чу Ӏоьттина йолу секундо, хӀокху дуьнен чохь цо лайна баланаш берг бицбеш бу. И бохург хӀун ду? ЖоьжагӀате кӀеззиг замано цу чохь ахь йоккхуш йолчу хӀумано, ахь до этого мел Ӏуьйшина долуш долу ниӀматаш, ша долу диканаш дерг дицдеш ду хьуна. ХӀокху дуьнен чохь ахь мел хала хан яьккхинехь, оцу ялсамани чохь яьккхина йолу секундо ерриг халонаш йицъеш ниӀматаш ду цигахь. ЖоьжагӀате бохург иза кӀезиг хӀума дац. АллахӀа шен къинхетамца лардойла вай цунах. يقال للرجل من أهل النار يوم القيامة, жоьжагӀатан охӀлах а волуш волу цхьана стаге эр ду боху къематдийнахь: أرأيت لو كان لك ما على الأرض من شيء, хӀокху дуьнен тӀехь мел долуш долу хӀума хьайн далахьарий, хӀан дерриг дуьне хьайн далахьарий, أكنت تفتدي به, и дуьне дерриге дӀа а делла, жоьжагӀатах хьалхавер варий хьо тахана? ХӀан дерриг дуьне хьайн далахьарий, хӀинца жоьжагӀате воьдуш ву-кх хьанех. Гуш ю цунна и жоьжагӀате, цӀе летта йогу, цу чу кхуьуш гуш ву цунна ша. Вайна, масалан, боху АллахӀа иза. ХӀинца и дуьне дерриг хьайн далахьарий, я АллахӀ, хӀара дуьне дӀало-кх ас хӀокху чу ца кхуссург аьлла, и дуьне дӀалур дарий ахь бохуш, хоьттуш ду цуьнга. Оцу стага боху: نعم, лур дара ша боху дӀа. ТӀаккха хӀун олу хьажалахь цуьнга? قال فيقول, тӀаккха цуьнга эр ду: قد أردت منك ما هو أهون من ذلك. Хьо дуьнен чохь волу заман чохь цул а кӀезиг хӀума ма дара ша хьоьга доьхуш дерг. ХӀокху чу хьо ца кхосса. ХӀокху чу хьо жоьжагӀате чу ца кхосса, боху Дала. Хьоьгара дуьне а ца дехар, я бахамаш а ца бехар. Цул кӀезиг хӀума, цхьа кӀеззиг хӀума ма ца дехира ша хьоьга. قد أخذت عليك في ظهر آدم ألا تشرك بي شيئا. Хьо кхул заман чохь, хьо Адам букъ чохь волуш, хьо дуьнен чу а валале, хьан санна делла чӀагӀо ма йина, чӀагӀо ма яра шена. Соьца цхьанне кепара накъост ма велахь, со вуй хьан Дела, ву. Соьца цхьанне кепара накъост ма велахь, кхин хӀума ма дацара ша хьоьга даьхнарг. فأبيت إلا أن تشرك بي. Делахь хьо дуьхьал-м велира, соьца накъост веш бен ца вели-кх хьо. Соьца накъост веш вели-кх хьо. Хьоьга доьхуш дерг соьца, шеца накъост ца вар дара, хӀокху жоьжагӀате чу ца кхосса. А тахана ша дерг дуьне хьайна дӀаделча, и дӀаделла кӀелхьарвала гӀерташ ву хьо. Ма кӀезиг хӀума дара ша хьоьга даьхнарг, хьо хӀокху чу ца вахийта. Делахь и ас ма де бохург деш бен ца вели-кх хьо, шеца ширк деш, шеца накъост веш вели-кх хьо. Тахана хьакъ хили-кх хьо кху чу ваха. Цундела аьлла ду иза, ширк бохуш долу хӀума цул доккха къа да дац. Ширк ву ахь мел дина долуш долу дика хӀума дойуш ду. Хьан хьаж дойуш ду ахь и баьӀуза динехь. Ахь дина Ӏумрат дойуш ду. Ахь кхаьбна марханаш, ахь дина ламаш, ахь делла сагӀанаш, хьан дика Ӏамал йойуш ду и ширк. Цундела шайтӀано шен ницкъ кхочу барамехь адамега ширк дайта хьожу. Кхин йолу Ӏамал паргӀат вуьту иза. Ширк дича ша дерг духуш долу дела цунна иза. ولئن أشركت ليحبطن عملك. Ахь шеца накъост вой, боху Дала, хьан ерриг Ӏамал юьхь дӀаели кхунна, боху. А шайтӀан дика ма хаьа иза. Цул тӀаьхьа оцу жоьжахати чохь болуш болчу нахана АллахӀо марха гойтур ю боху жоьжахати чохь. Цхьа марха. И марха шайна стигалахь гича, оцу боданашкахь цхьа догӀа дохьуш санна марха шайна гича, оцу чохь болуш болчу нахана хазахетар ду боху. Цу мархано эр ду боху оцу нахе: «ХӀун лаьара шуна?» олий. Дуьнен чохь шаьш долуш шайна хила йолуш йолу марханаш яц, уьш дага а яхкина, эр ду боху цара: «Оцу дуьнен чохь санна дуьхьал шортта тхуна тӀе догӀа дала лаьара-кх шайна. Шаьш Ӏабош догӀа дала лаьара шайна». Оцу мархано тӀе а еана, кхехкаш долуш долу хи дац, и догӀа санна тӀедуттуш, оцу Ӏазапехь кхин сов бага а беш, бале лоцур бу уьш боху. Жоьжахати чохь адамийн лаам бохуш долу хӀума да дац. Цуьнан лаам кху дуьнен чохь бу, цуьнан лаам ялсаманин чохь бу, амма жоьжахати чохь бац и лаам. Жоьжахати чохь богуш болу нах оцу чохь богуш, баьӀнашкахь, эзаршкахь шо дӀадаьлча, оцу жоьжахати чохь болуш болчу нахана оцу жоьжахати чу иштта хьала а хьоьжуш мохь беттар бу боху цара. Я АллахӀ, я АллахӀ, АллахӀе кхойкхучара совцуш хир бац боху уьш. Жоьжахати чохь бу уьш, Но Аллахье кхойкхучара совцуш бац-кх уьш. Оцу жоьжахатан тӀехӀоттийна Малик олуш, и ворхӀе жоьжахатанна дола деш Малик олуш малик ду тӀехӀоттийна. И жоьжахатан тӀехӀоттийна долу малик, оцу кепара йолуш йолу и жоьжахатенаш, вай элира, 70 эзар зӀенаш ю, оцу хӀора зӀенна тӀехь 70 тысяч, 70 малик ду и текхош, дӀа мел йоккха хир еза. Оцу жоьжахаташна тӀехулахь кхин лекха а долуш ду и малик. Жоьжахати чохь болуш болчу нахана хьалахьаьжча, и Малик Аллахь ву моьтту царна. Оццул доккха ду и малик, и Малик. И Малик, Аллахь ву моьтту цуьнга кхойкхуш, ва цуьнга кхойкхуш, ва цуьнга кхойкхуш, Малико эр ду боху: «Ва нах, ша Малик, ша Дела малик бен дац. Ша вац Дела. Дела Аллахь ву, тхан, сан, шу Дела Аллахь ву. Ша цу Аллахьан лай ду. Ша хӀокху жоьжахатан тӀехӀоттийна малик ду». ТӀаккха и Дела вацахь хиъна цара эр ду боху: «يا مالك ليقض علينا ربك». Цкъа дуьххьара цкъа Малике эр ду боху цара: «ХӀай Малик, хӀай Малик, Аллахьега цхьа де мукъана, просто цхьа де, يخفف علينا يوما من النار». أو كما قال. «ХӀай Малик, Аллахьега дехахь, ахь дехча, жоп дала герга дара-кх, цхьа де мукъана, хӀокху жоьжахати чохь тхуна Ӏазап дайде алахь Аллахье. Кхин хӀумма ца доьху шаьш, просто цхьа де Ӏазап дайде алахь тхуна», боху. Малико эр ду боху: «ХӀан-хӀа, эр ду, шаьш дехаш». «وما دعاء الكافرين إلا في ضلال». Керста наха доьхуш долу доӀа тиллингахь бен дац. Цхьа а пайда а бац, шаьш дехаш. Ша ца доьху. Оцу наха юха-юха мохь бетташ, юха-юха мохь бетташ, «Я АллахӀ, я АллахӀ», бохуш мохь бетташ, АллахӀа хӀун олу хаьий шуна цаьрга тӀаккха тӀаьххьара? «اخسئوا فيها ولا تكلمون». ДӀалакъа цу жоьжахати чохь. В приказном виде. ДӀалакъа. Соьга кхин дош ма алалаш и чохь. И всё. Цул тӀаьхьа дӀадели цаьрца дерг. «اخسئوا فيها ولا تكلمون». ДӀалакъа цу жоьжахати чохь, соьга кхин дош ма алалаш аьлла, АллахӀа шайна и запрет динчул тӀаьхьа, всё, цул тӀаьхьа кхин АллахӀе деха меттиг боцуш, вечность цу жоьжахати чохь буьйш бу и керста нах. АллахӀа шен къинхетамций лардойла. ВаллахӀи, АллахӀа вайна диниг доккха ниӀмат ду шуна. ВаллахӀи, АллахӀа вайна, вай мел Ӏеса далахь, вайна диниг доккха ниӀмат ду шуна. Вай бусулба хилийтар. Дала оцу жоьжахате кхачарх шен къинхетамций лардойла вай. Вай оцу керста нахе хьаьжча, цу жоьжахати чу вахана волуш волу бусулба стаг шен Ӏазап эцу чохь Ӏевшинчул тӀаьхьа, мел хала далахь, мацца цкъа эцу чуьра ара а ваьлла, ялсамани чу ваха хьакъ хир ву иза, бусулба стаг и мел ву. Хьан даг чохь в пылинку бен ийман дацахь, Дала хьо эцу чуьра ара воккхур волуш ву. Цу чохь вуьтур волуш вац хьо керста нахаца цхьаьна. Амма и керста наха шайна харжам беллачунна я дин, я керстанал хаьржина, оцу керстанал тӀехь беллехь, оцу жоьжахати чуьра тӀаьххьара ара воккхуш волу бусулба стаг, шен даг чохь в пылинку ийман долуш волу стаг ара ваьккхича, кхин цу чохь ара ваккха стаг ца висча, АллахӀа и жоьжахаташ хӀун деш ду хаьий шуна? НеӀарш дӀа а чӀаьхна, тӀе печать тухуш ду. Всё. Запечатывает навечно. И их там забывают. И нах цу чохь буьйш бу, и печать тоьхначул тӀаьхьа цу чуьра цхьа а ара валуш вац, и волуьйтуш вац, и воккхуьйтуш вац цхьаьнгге. До этого шафаӀат дайтар. До этого Дала я пайхамар шафаӀат дойтуш, я шахӀид шафаӀат дойтуш, я дикачу нахе шафаӀат дойтуш, хьан ламазо шафаӀат деш, хьан мархано шафаӀат деш, хьан Къуръано шафаӀат деш, цхьацца бахьанашций а чу нах арабохуш, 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 тӀаьххьара висина волуш волу стаг араваьккхинчул тӀаьхьа неӀарш дӀа а тӀехь тӀе печать тухуш ду-кх цунна. Царна кхин буха бисинчарна дан хӀума дац. ТӀаккха АллахӀа къинхетам ца бина вайх? Кхин хӀумма ца хилча, оцу жоьжахати чохь цкъа ара а довр доцуш, чу кхоьссина дага а догуш, дицдина дуьсур ма дац вай керста нах санна. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله على نعمة الإسلام. АллахӀан хастам бу-кх хӀокху ислам динца вайна ниӀмат дина волуш волу. ХӀокху миллиардами болуш болчу нахана юкъахь шен къинхетамций вай бусулба кхоьрна-кх АллахӀа. ГӀийла далахь, бусулба ду-кх вай, алхьамдулиллахӀ. Жоьжахати аьлча, цӀерца бен Ӏазап дац аьлла, иштта кхетам нийса бац. АллахӀа шийлонций Ӏазап Ӏовшуьйтур долуш ду аьлла ду жоьжахати чохь. Жоьжахати чохь, цхьа жоьжахати чохь Дала не йовхонца, а шийло яц, Самый крайний шийла, кхин чӀогӀа шийла хуьлийла доцучу шийла юй, оцуьнца Ӏазап Ӏовшуьйтур ду аьлла ду цу жоьжахати чохь. АллахӀа шен возаллица, шен сийлаллица оцу жоьжахатех лардойла вай дерриге, шен возаллица, шен сийлаллица, шен къинхетамций ялсаманин ахӀланах дойла вай, Фирдовс ялсаманин ахӀланах. والحمد لله رب العالمين.